Helo Llysylltyd, beth Walkling sydd yma. Dyma fideo bach i ddangos i chi cwpl o'r heriau dwi wedi wneud yn ystod y dydd heddiw ar gyfer y Mabolgampau. Nawr, fel ydych chi'n gweld, mae'n wynebu yr un lliw a'n llys ni, ond dyna pa mor driw ydw i i Llysylltyd. Pob lwc i chi gyd, edrych ymlaen i weld be ydych chi'n cyflawni yn ystod yr wythnos, a na i danfon fideo eto pan dwi wedi gorffen yr heriau eraill yn y rhes. Pob lwc, a illtyd am byth.